Akka, akka, akka. Mi ketben-d, rran-iyi-d, bon, s leqder, s leqder à demi, hata d acu i d-ketben, nnan: je partage la publication d'hier pour que Dda Muḥend Saɛid Belqasmi, meɛna-s nekk, de la chaîne YouTube Kabylie News, voit que nous avons fait une déclaration sur la décision de la FAF avant celle qu'il a montrée sur YouTube. Ttwalin ur ttwalaɣ ara. Donc, ur ttwalaɣ ara. Ad sen-iniɣ ma dɣa ṣṣeḥ txedmem-tt-id uqbel, ttwalin ur ttwalaɣ ara. Effectivement, walaɣ, uqmen-d, ketben-d une déclaration, attan la déclaration-nsen, déclare le champion CRB champion Corona 2020. Xedmen-t-id, bon, ur ttwalaɣ ara, ad sen-iniɣ surfet-iyi ma yella ɣelṭeɣ ɣer lǧiha-nwen, nekkini ad wen-id-iniɣ ṣṣeḥ. Ayen yeɛnan les pages Facebook, llant, nekk greɣ-d tiɣri acḥal d abrid, bac akkenni, même la JSK, ad tefk, ad terr lwelha-s les pages Facebook sérieuses, anda llan wid ixeddmen, ils font de l'information, ils font de la critique, maɛlic, mais ils font de l'information bac ad ɛiwnen l'équipe-nsen. Mais llan wid d ahuddu i tthuddun, am la page-agi fan la JSK, ayen i d-ketben fell-i ad ikcem i ttarix, vraiment d lɛar fell-awen. Ɛar ɛlikum belɛarabiya. Aya, ad awen-t-id-iniɣ akkagi, puisque ketben s taɛrabt. Ɛar ɛlikum, tektbu hadihi ɛaliya. Ha, avec l'accent kabyle, hein. Voilà. Terram-iyi d aqjun, u à la fin, yesseḍs-iyi-d ya waḥed aqjun. Ay, nekkni s teqbaylit neqqar direct aqjun. Ya waḥed aqjun. Mačči al aqjun, al aqjun. Akken, ça n'existe pas. Ça n'existe pas s teqbaylit. Donc, ɛla kulli ḥal, fehmeɣ-ken, tfehmem-iyi-d, wiyaḍ diɣen ifehmen. Win ur yefhimen ara, ad t-issefhem win ifehmen. Donc, voilà, ayen igenni i teṭṭfem s nnig uqerruy-iw, sɣeḍlewt-tt-id. Voilà, ad awen-t-id-iniɣ, mi ili-ken kan d irgazen, seknewt-d udmawen-nwen i l'opinion publique, anwi JSK fan, anwi JSK-yakini fan, ilaq ad aɣ-d-tinim anwa kunwi, ad nẓer udmawen-nwen, ad ken-nẓer ma dɣa tesɛam lkuraj, neɣ ad txeddem kan dakini, awi ak-id-jebdeɣ, sɛiɣ dossier, wa sɛiɣ ayennat. Asmi tessawḍem timital-nwen, tessawḍem les symboles n la JSK, tekkatem-d deg-sen, akka am Ɛibud, am wiyiḍ, am wiyiḍ, ur d-yeggri wara yid-wen. Normalement, c'est vrai, walaɣ tesɛam azal 35 000 j'aime. Wagi j'aime, n'importe quel yekcem, yexdem j'aime, bac akken ad t-id-ssawḍent lexbarat belli il est lié, ça ne veut pas dire iḥemmel-iken. Yexdem j'aime, bac, c'est un système Facebook, imi txedmeḍ une page j'aime, ma yella ketbet kra la page-nni, ad d-tbin i le fil-inek, le fil de l'actualité. Donc, ça ne veut pas dire ttuḥemmlen, ken-ḥemmlen, ça ne veut pas dire belli tfazem, tketbem n'importe quoi. Kunwi, normalement, ur ilaq ara ken-tebɛen, surtout imi ara d-tketbem yir leketba-yagi, yir n wawal, yir lhedra, ay aqjun, a waki, a waki, akka, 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 nxemmem akka, akka, nefreḥ akka. Takini mačči d taqbaylit, takini d ayen nniḍen. Voilà. Anwa i d-issawalen? Ad nẓer anwa i d-issawalen. Azul. Azul. Azul, lɛeslama. Aql-aɣ en direct neɣ xaṭi? Aql-ak en direct. Nekkini d l'admin n JSK seul contre tous. Ah, lɛeslama-k, lɛeslama-k. Tesɛiḍ un prénom au moins, neɣ xaṭi? Bien sûr, tessneḍ-iyi. Wellah ma cfiɣ fell-ak ihi. Maɛlic, maɛlic, tura, juste, nekk ur tufiḍ acu d-nniɣ fell-ak. Juste kan walaɣ, parce que tabaɛeɣ les émissions-inek, walaɣ belli tenniḍ-d, netɛeǧǧeb ur d-witen ara, alors que teẓriḍ belli toujours nekkni nekkat-d. Non, xaṭi, xaṭi, mačči akken, ur d-qqar ara akka. Ur walaɣ ara le texte-nni-nwen, tura walaɣ-t imi d-txedmem la mise au point-nni. ur d-nniɣ ara wtet-d neɣ ilaq ad d-tewtem. Mais meḥsub, imi ara meḥsub ayen i d-kan ayen yellan, ma ur d-tewwit ara, ayen i d-ur d-tewwit ara, ma iwet-d ini d-iwet-d, c'est tout. Non, ur tt-walaɣ ara, ur walaɣ ara le texte-nni i d-txedmem akkenni. Wallah ma walaɣ-t. Donc, d ayfi ur d-uqimeɣ ara, ur d-hdireɣ ara fell-as, mais tura, je viens de confirmer belli effectivement txedmem-d un texte, voilà. Voilà, il y a pas de problème. J'ai fait la mise au point, la page-nwen d lɛali. Je viens de la suivre, je viens de la suivre. Voilà, ki d-iniɣ ṣṣeḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥa. Ur tufiḍ acu yellan, ur tufiḍ acu. Non, non, nekkini, imi d-yeḍra l'événement. Ma d-irum akken répondi-ak-id s leqder, c'est tout. Voilà, voilà. Tella kan yiwet tfukem, imi i d-txedmem la mise au point, tenniḍ sers iman-ik, tinna ur ẓriɣ ara, ur uliɣ ara bac ad sserseɣ iman-iw. Sers iman-ik a Dda Muḥend, c'est tout. Meḥsub la prochaine fois sers iman-ik. Maɛlic, aql-i mmerseɣ, aql-i cuddeɣ ar ukersi. Il y a pas de problème. Il y a des pages, il y a des pages, xas critiques, elles sont intéressantes, les gens, ils écrivent des choses sensées, il y a pas de problème. Dda Muḥend, kul yiwen amek i yettwali, mais normalement yelha le respect, yelha le respect. Absolument, ilaq le respect. Mais wikini, twala la page-akini fan de la JSK, ass-agi rriɣ-ten fan de CRB, rran-iyi d aqjun, u mačči d kra i d-ketben. Acu ɣef hedreɣ-d fell-asen, nniɣ-asen, cekkren-d, ayen amek s-qqaren, cekkren-d, iruḥ winnat, maɛlic, tkupi la communication. Donc, cekkren-d le staff technique du CRB, nnan-as mebruk fell-awen, et cetera, et cetera. Meḥsub yelher Crif Mellal, yelher la direction de la JSK. Ayakini, c'est pas normal, c'est pas juste. Voilà. Yernu seddan, seddan Crif Mellal, ya lfacel, et cetera. Argaz ixeddem ur yesɛi ara rraḥa, yelha leɛqel, yelha leɛqel. Même ula d kenwi, ttmenniɣ wikini les fans.